wau jagat bajing wastané. Énten bajing jasa. Malih pisan tepuk tangannya. Wih, titiang bangga polih ngayah mriki nggih, diastun titiang pragina anyar kéwanten sampun buuk. Perkenalkan dumun, titiang wasta Ares. Uning artin Ares? Napi iriki jukut napi? Jukut gedebong. Ternyata patuh. Ternyata patuh nggih, luar biasa niki nggih. Titiang bangga niki ring penyanggra dua ini. Wih, mari teka pragina ngaba mobil seret. Teka wénten tukang sanggra wénten nyemak tas né, wénten nyemak keris, wénten nyemak sandal. Nggih yakti, wau titiang sedori negakan titiang montor ceketen nganong tiang tas dekil. Kadéna melanang bola adil tiang. Pak, Pak, stop Pak, ampun kejuan Pak, niki ten bola adil riki di jaban. Ten titiang pragina. Untung titiang ketemu jak mantan pacar titiang. Ih, yakti bungan désa bajing. Ning ida dané, Bu. Sané mawasta Mekman Sumarni. Yes. Dia memang Sumarni nih. Ragan dia di Ares main dia tiang kenal di Facebook, mih mececing tiang mesra. Terus love kan dia ini ya love. Wénten ragan riki. Siapa nih? Memang. Pang sing darat. Kopi darat. Mana Memannya? Nah, masa lalu kita ngaé gending judulnya Mekman Sumarni. Asli Meman Sumarni tuh. Adi kliap-kliap begana. Nggih, yang penting kita mengenangi. Nak tepuk tangan yang meriah dumun niki majeng ring Meman Sumarni. Meman Sumarni. Minakadi bulan purnama. Tepuk tangan dong. Makelo beli ngantos. Tua Meman Sumarni né sayangan beli. Terus kira tuh O A O E. Tata Meman. Urip déwék beli. Dudukan tresnan Meman. Agak bacor bareng ajak beli. Ngadu Meman. Meman Sumarni. Jam jadi. Nyuat man Bune. O A O E. Ata kemet. Urip déwék beli. Ngadu Meman. Aduh. Tepuk tangan malih pisan ya, sangat luar biasa nih ini. Mekman. Yang jujur niki nggih, titiang sebenarnya niki tipe titiang status titiang niki sampun beduda niki nggih. Ini ngerti beduda. Yén di Jawa titiang sudah duda, di Bali titiang suba balu. Makan tiang gabung dadi beduda. Titiang rauh mriki tangkil ngayah, melet manah titiangé mangda polih jodoh taler nggih. Polih keselamatan, polih jodoh. Nyén nawang nyak ketemu jak Meman, nu Meman bajang Meman. Tiang nek jujur ten memilih, biar jegég yang penting sugih kanggo. Ragane bedepuk titiang, Kalau kawan gitu ya, nah. Ini memang payu nih memang. Bin begini. Lagu napi? Lagu au. Aduh, inggih titiang mriki orin kinanang careres. Citaen nganten pidan ajak najawa cerai, matunangan pitung tiban adan kurenan tiang Ayu pidan. Uli Jawa. Nggih, nak Ayu ten, ten nak menak, ten nak Ayu ten. Imadan Yayu saking Jawa, matunang pitung tiban. Sud ngetelunan cerai. Yakti gara-gara mémén titiang niki nggih, sud ngetelun orine titiang marengan, kurenan tiang orin tiang mareng ke pon. "Yuk, yuk, kamu bantu ibu memasak di dapur," soret ke kurenan tiang ke pon. Dapatnya mémén tiang ngupin-ngupin sempron. Keperus, keperus meluatkan tiang ni. Ngomong mémén titiang ajak Yayu. "Yuk, yuk, kamu ngatuket mémé ngeyanget." Mémén tiang sing bisa bahasa Indonesia, Yayu sing bisa bahasa Bali. Lupa kurenan tiang tiuk tuh. Keriuk, keriuk, keteplek ke tulung tiuk nih. Ngomong mémén tiang, "Yuk, yuk, duduk nah tiuk, yuk." Kimang-kimang Yayu. "Yuk, yuk, duduk, yuk, duduk." Negak kurenan tiang tuh. Yang di Jawa artinya duduk kan negak. Pengenten meluap yanget, "Yuk, yanget pepanas, yuk, pulang nak cukup yuk." Ngemeng-ngemeng ya macan Yayu. "Yuk, yuk, pulang, yuk, pulang dah." Cek mulai Yayu kematian mak tas langsung mulih. Simpel. Pasang tiang bergedek ajak mémé, tapi sing bani pedek kocap sorga ada di telapak kaki ibu. Betul lah pitan? Betul lah pitan? Tapi tiang sing percaya adik aluh keto ngalih sorga tu kena tiang. Dut tiang membuktikan saja sorga di telapak kaki ibu. Di mana tiang batis mémé tiang? Kepo-kepo bonet tai belek kan. Biji ora sorga tu kena. Amun genten manang kita amat pun nepuk tiang lunang landung, tiang balu, rene tiang reres, aliang iban cukuran ni mansan cing alih kurenan pang di bajing san cing alih kurenan kita. Kenali watak wanita itu melalui warna BH-nya. Kali tuni kita ngeliat tu warna BH ni. Onyang sing ada mengkebaya tu. Yen ada nak demen ngaluk BH warna barak sing baat yang mang tu. Sebab wanita itu wataknya keras. Oh, keras pemberani. Kija sing banengen wak bin bidan kita tu. Yen ada nak luh demen ngaluk BH warna putih. Ciri-ciri nak luluh toton madan ke dewan-dewan. Yakti ijo dalu bar, odalan di Semeru ke Semeru to kan. Odalan di Lombok ke Lombok to kan, tunggul nguber betara bin pidan man ngrunguang titiang. Yen ada anak demen nyaluk BH warna selem niki paling berbahaya kone. Sebab nak luh niki adalah nak luh kumbel. Engken sing itu beli putih selem dadi. Aduh, men kengken juang dai ale ayang ibu kurana ane sing demen nyaluk BH. Ada nak demen sing nyaluk BH dini. Besik sing ada cek itu makanya titiang kewah ada kurang wah. Berarti memang kene ke cocok aja dia nih. Iki ni memang payu nih. Pancing makelo niki ngecane. Ah, iki. Kengkek. Kengkek nih. Mari teka ci sakit enak. Ini di bajing ci ceramah ci ngedeng ceramah rupa dah pada gunung ci bungut ci. Ini orang ceramah. Cang di perantan kepe cang ngayah uling tuni, uling semeng cang ngayah uling kan galung nih. Di sini guar-guar bungut sini. Nyang lagi baru biaya. Memang, oh, memang Sumarni. Anak tuh. Tuh mau piring ujang ke belakang, itu ujang ya. Yung basang seduk. Dia nama ngasih nang. Sing ngerti maksudnya kengken. Lema blok ajung, wah demen di dia magae. Yang segar dalam kurang. Akan ni paling beli AC kene ni si Budayu reka. Ada Dayu reka dini. Nah, biasa dagang tipat regane. Semua sing sekuku ya. Cak benar Dayu reka apik agane. Silakan beli, silakan beli. Biar sing kewa be alu. Kuat, kuat, kayu deko. Jual apa lomba makan, eh? Aduh. Lala, lala. Bet lala. Wah, wah. Makan, Ben. Waduh. Aduh, kayen. Oh. Ini kejang. Dan bau gede tuh. Semang sih makan nasi. Coba nasi. Oh, di pulas naik tuh. Pulas. Pulas tuh. Woi, di pulas kelar kan? Di nasi. Pulas tuh niki. Niki tuh bau gede tuh. Nasi pulas apa itu? Bau gede. Ya. Kamu nih bagi kan? Mas aja mangkin. Nah, aku lawar. Nah, teman-teman, teman-teman, lawar. Urutan sate. Sate. Nah. Saking toya tuh. Hah? Nggih, nggih, nggih. Kéngkén itung tulisné. Mula luung nasib Aris. Layun Dwagung Gedé ya ngamah, bukéné sing misi mangpé 100. Iraga pelekan mula jelék itu. Adané luwih tulus, kadang nyak tulus, ikhlas. Sing. Kéweh, Aris ngamah. Jadi, sing perlu ci maseselan. Bungut ci, eh. Ci wak Belog Ajung. Jangan orang ci Belog Ajung. Eh, ini dong aku nak Belog Ajung. Sing anak juga serempot. Cang, turutan. Cang lén buat uyuh di perantanan. Oh. Rayu nang dua gedé ci ngamah. Men. Ci biman pipis, sing ci oké no. Belum. Engké. Ya, boleh. Ada lagi. Mula nasib sing kali keling. Jelé melah mula siman. Wih, dunian makawan jelék jani luung nasib. Wih, semeton sing kagong ngiring ajeng sareng sami. Tuh, Mas Haji, tuh, jodoh tuh. Tuh, ngiring semeton. Wih, wah, semat tuh kok gati ini lah. Garangnya. Wih, luput mi. Wih, ngiring ajeng-ajeng semeton sami nggih. Eh, yang, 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 tuh, tuh, tuh. Beras tuh, beras tuh. Nggih, nggih. Jangan. Woi. Kan kayak tuh, eh. Cek, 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 cek. Sing dong ngajeng, dong makan, sing dadi antuk. Ada yang ayo atuh. Hasil nira, Maji. Muni aras punya ayo dua dewa, mama kena aras, ada sing buka. Oh, kula sakati balik lah. Punya kan bani? Ah. Adi! Aduh! Adi Tanjung! Iya, anu masang kuda-kuda ada sing Tanjung. Sing ora bisa disilap, tangkis, eh. Meh. Sing di mana? Né ya aman ci. Né amun aman mana ci? Aman ci. Né. Ah, ci lengah. Ya aman ci. Né kan lagi apa? Ah, belum. Tatur jalan. Jangan. Tumbén lumah né, Bu, ah. Sing orang apa pukul kayak kan gedung nah cangé. Mara cang amu sing ya. Sing bisa ngalih ati itu, ah. Les. Ya, Bu. Ayo, Bu. Masnya jangan tuh. Susul, Les. Masalah cai pé 100. Eh? Di kuda sih nasi. 100 tuh? Nasi apa 100? Dayu Reka tuh. Dayu Reka dengan susuk yang tadinya di 100 nasi. Tuh, uangnya mana? Sing nasi di 5 kali. Besok 95 di masuk kok bungut ya. Jangan, ini biar alih kéngkén. Aduh. Sesing main ngomong dina. Mangkin aku nang kang duka tuh. Aduh, sareng titiang, titiang sareng Ki Tulus, bareng Palungguh Cokor Déwa, énten-éntenipun méwah masih tuh. Nang kapan ngasih malu? Apa ada nasi ya? Di mana? Cileng kok malu, pacar saya malu, wow. Jangan anu ci, gaji pé 100. Cang terus cang udah caca angin. Yang gelah mendal kéngkén patut ngaji. Awak parak kan harus paok. Oh. Parak, ane mana parak? Oh. Oh. Yang patut sing ngibur, patut kéngkén. Yang mun ngibur. Asal sama amat sih kedua. Ampun, nika banget, nem. Malih bobos dan emas. Malih bos, malih emas. Tipak cantok emas sing Dayu Reka gampang. Mangkin ngibur. Pan, ini dress ngatur ayah, kan? Nah. Ngibur. Tuh, aku gede betul tadi, oh. Si kan dua menggendeng lah, ya. Nggih. Si kadang dua menggendeng. Siapa menggendeng ke bungut, sih? Cang 300 sama ngening, aku muncuk-muncuk, man. Cocok nek gendeng misi malam minggu terus judulnya. Malam minggu tuh. Sing malam minggu. Apa tuh? Sedap betul. Oh, sedap betul. Ah, aduh, tuh. Bisa sini. Aduh. Cih, udah celau bungut, cih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, titiang kanggoang cang tanggun-tanggun. Ini tanggun-tanggun nih. Yang sing bisa kanggoang tanggun-tanggun aja. Nggih, tuh, nggih, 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 nggih. Lanjut. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik, buat pacaran. Hei, hei. Ada baru-baru kenalan, kenal di jalan. Danau Tempe. Apa lek-lek mau? Itu kenalan kéngkén. Iya. Di Danau Tempe tuh. Kéngkén bisa kecil bungut deh. Dan misi Danau Tempe tuh. Ci mulai mau satang kayak gini. Nggih, ten iki kanggo Danau Tempe. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik, aku pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Oh, Jenderal Sudirman. Oh. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Engkén nih. Laut meluas. Belum, gendengnya belum. Laut meluas. Hah? Tingkah begini macam onyang mati kéngkén sih. Cinta yang dalam, lam laut, laut meluas, cinta pun hanyut. Oh, cinta yang hanyut. Oh. Mati onyang bungut ya. Di kebas gening, gening luas tuh, gening, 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 simpel, simpel tuh. Nah, apa sih bisa, Les? Eh, gening acuan ke. Ane ke? Nek cari Jawen tuh. Oh, gending, gending Jawa. Nggih. Jawa, ane Jawa. Jawa. Oh. Sore-sore rombongane. Ayo konco. Tiga. Hei, pada. Asik, hei, asik. Ramé-ramé mabareng. Asalé saka Sélé. Aja ngantuk, itu tandane apa? Aja ngenang, aja ngenang. Kadung janji mas, aku ngantuk. Ngantuk. Nah, wau napi nika? Oh, getuk kadén tiang ngentut. Ini ngentut tadi kita kenal. Getuk asalé saka Séla. Saka ngantuk, ngantuk tandane apa? Aja ngono, Mas. Aja ngono. Kadung janji, Mas. Ternyata ngen getuk. Tuh. Artinya raga melestarikan seni daerah. Di daerah. Oh, onyang raga melestarikan. O, A, O, E. Tuh, jadi jangan ngetuk mangkin tuh. Ukulele. Apa tuh? Ukulele orang. Ah, wah. Mangkin kayun Palungguh Cokor Déwa punapi niki? Wih, namai malu. Né ngelah gelah pepati agung. Dadi delik sami ditu jagat Kahuripan. Wah. Kayang kami sing ada teko. Niki pegawai tanggal 1 kan niki. Pasti pemain tegakan empuk itu, saya ingat. Sertifikat udah, Bu. Cari keputusan sama sertifikat. Ya. Ogo-ogo keres. Om. Kantun Palungguh Cokor Déwa éling ring déwék titiang. Sing inget lah. Kemudian paman malah teka. Kantun éling Palungguh Cokor Déwa. Kaon Palungguh Cokor Déwa masih mara. Kaon Palungguh Cokor Déwa lawan Kahuripan. Mula saja lah kaon Cokor Déwa, men kenapa mangkin ya? Jangan. Jengah Palungguh Cokor Déwa. Aduh, pidan kalah jani jengah engkén nih. Apa jengah? Bukan jani kekudian. Sané mangkin kalah paling becik. Santukan putraning Kahuripan sampun kaliput ring arin Palungguh Cokor Déwa. Irika ring pejalakan. Oh, dadéné Kahuripan suwung jani. Ring Kahuripan wantah wénten kajin Ida sareng manten Ida. Nah. Mangkin paling becik Palungguh Cokor Déwa ngungsi. Né mana patih tandon. Oh, yén begitu, menang sing aku majalan, atau nawang majalan aku. Gelah aku Kahuripan. Es. Ya. Ya. Terus, iring aku, putra. Sakian senjatan sini. Nggih. Yén nénten kayun. Manung kita bakal mriki. Nah, kita gelah ngelah urus ke paman. Terus. Kénten cantik tuh arin Palungguh Cokor Déwa. Ya. Pidagin rawegan mati sisi titiang. Nyawa dadas nembé Palungguh. Ngrauhin menekan sisi titiang. Wénten napi? Adi mabalih kori, Di. Beli mula ngalih adi mai, Di. Beli rindu, Di. Ah, punah kénten. Rindu. Nang sampun kalian akan. Nang mau bawa sama. Napi sané kaunten ya? Juara ya, anak. Ados tan. Ih, nganten ya. Ada. Ayu naik ya, Raja naik. Sri halus-halus, manis. Ampun, lengah-lengahan, aduh. Lah, sing bisa, ayu, engké, tangan. Gending, gending, gending. Oh, gending, gending. Gending. Nah, istri senang gending-gending. Oh. Gending apa tuh, Nek? Aduh, yang penting magending. Metu pun. Garuda Pancasila. Kacang lengah tuh. Ini nah cara ngerayu. Adi, Adi Ayu Déwa. Adi, Adi Ayu Déwa. Adi Satmaka. Adi Satmaka. Jiwa pramanan beli kéto nah. Jiwa pramanan beli kéto nah. Ya. Kéto, kéto nah. Adi, Adi Ayu Déwa. Adi, Adi Ayu Déwa. Déwa Satmaka pengantungan. Juatman beli kéto nah. Pas lantang sang ya, no. Cing urin pas lantang adék jelas. Adi. Adi Ayu Déwa. Adi Ayu Déwa. Satmaka. Satmaka. Jiwa. Jiwa. Pramanan beli. Pramanan beli. Itik. Itik. Ah, dah. Si milu, si lenga-lenga, mencanot. Manis kenyap hatimu. Oh, keren. Tepuk tangannya, Mas. Yes. Nyangkang lengah tuh. Mara beluung gendingé. Beluung nika ados. Tuh. Mara tepuk tadi itu tangan sendiri. Aduh. Aduh. Malih, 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 malih. Tulung, lung, tulung, lung. Manis kenyap hatimu. Wéh! Nyanyi mengenyam. Putih gading yén belum kulitné. O, A, O, E. Adi jadi gitu nih. Banyak makin nika ngetop viral tuh. Ini dulu, nih, balik, balik. Sap, nih. Ya! Mana dia kokak kokek, sap. Nih, lén, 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 lén. Nyén lamuné nyamuan. Wah! Yeay! Pinter. Pinter aja. Tuh, degek si nying, orang kalah, kan? Putih, guys, udah ngeblang. Nyén ngelah susuné nyangké. Woi! Hei, hei, awak sing mau nyonyo. Ini misi nyonyo nih. Gabus deh, no, gabus. Ngelah bangkiangé. Alam, alam sejati angin rujak. Sentul. Dereng wana ratu aikyang. Sentul. Ngilu, ngilu, ngilu. Sentul. Ah. Betul. Jangan ngilu, manan. Nanggo sang kadi pusaka sapunika tiyang durus mawacana napi sané kaunten. Sujatiné beli teka mai sing jodoh. Déwané. Adin dini ada dini di jagat. Ora, Pak. Beli maboros bareng di alas. Gua déwa kesian. Ya, yakin. Déwa mati, kaplok macan mati. dadi pangidih. Kemudian ibu mati Sekar Déwa. Jani nu ada beli. Né nyayut ragané Déwa. Patut sané nangkin sané idup. Apa lagi Déwa? Mas, pipis, Artawana, sida. Sing kuangan Artawana, Artawana. Iya, Mas. Sampun dados kamanahan titiang. Risampun Palungguh beli ngruntuhang pawecana kadi asapunika, Bli. Oh, dong kayun beli pacang nampedang balu titiang sapunika, Bli. Nggih. Pedalem kelo balungné bajang bunga dan lah. Saya mau balik koli tengah dia. Kéngkén kan harus beli mara. Ulian beli medalem ragané. Kau main ke jagat déwa, terngajak déwa, kamu ke jagat pedalem. Mana pada baik lo? Wakil kami saja. Kan percaya. Wah, jangan galak. Dong, ngasep-ngasep wakil mau benar sana apa nemu? Kok kéné penampén déwa benar kan ini? Nah, yang kalau saya akan makin nyangkut terus pada pakai anak. Cek paksa tuh. Ini yang kita ini. Sing ada yang juara itu cek paksa. Cén anak yang tawang ci Pak Raden. Antum aja lengan tiang. Cici. Si minum aja, Ci. Sini beseng ten cici tuh. Ampun lah, penting muntah lu layak lu ngaji aja. Ya, Ci, minum aja. Ada yang dicang cici ada anak. Ampura tuh. Angkara pati bagus ini. Ternyata uning nih jauh. Bagus. Nyén aké sing nawang Déwa. Inan sugih, inan sakti. Patut, ini marena. Lingsir wikan. Wong dadi tumén Déwa teka mai, tumane ngajak ngajak mantu nasi nasi rupiah. Matur, matur. Puniki, titiang maboros ring tengah wana. Pangin titiang yadi, okan atine, panak aji, patut kebebes macan badan, Ki. Patut titiang dados saksi. Kan perlu Ratu Padem, gaplok macan mati. Nika mawinan titiang tangkil mriki, ngerah yadi, panak titiang, titiang yadi nyayo pun yadi menang mangkin, wenten. Ajak titiang mrika ka jagat Martapura. Kau niki titiang pepet pasang yadi niki. Padem tu, padem mau kanggo itu. Panak aji suka mati papat, macan mati. Patut, patut. Kayune Dewa jani ngalih mantun ngaji karangwane Dewa. Tangan titiang somah niki, ampun riki tan madué sira, aden titiang ampun mati sira, nah nyangkut riki. Karangwane Dewa somah. Panggil. Dunia nggih Dewa ora. Iya. Nih, nih malam aku. Patut saling seruikan tuh. Kemudian barang ngoyong-ngoyong. Aduh. Dingin-dingin yang kang aja. Amah barak engalan. Doi Dewa sebut. Rajan sugih nih. Inan sugih, inan sakti. Waduh. Mun pianak aji suba mati, bebek macan mati. Anggone Dewa kena ngalih nak suba mati. Patut. Ane, ane seger-seger. Sane sugih lah. Sugih, bagus. Nggih. Kemudian jepang. Lah. Barang ngoyong. Bana barang. Eh? Parapati. Iya, nggih. Yen dadi idih kaji teluku dadi dewa. Yen i dewa putraning Praratu luwih sakti i dewa, inan sugih i dewa. Yen kene lantas i dewa bakal ngalih mantun ajine. Kengken i dewa upet teken Mangkin panjak. Mangkin kayun Palungguh. Kayun aji napi? Apa buin lantas I Déwa ngawusang jangka, gradak-gruduk kéné, majejarah I Déwa. Oh. Kadén majejarah to. Nah, mangkin. Yo nganggo senjata, jang senjata I Déwa. Ngajak ngaluh ten dados senjata. Sing senjata, sing ayu. Genahan riki benjang, tiang jeg ngrereh. Riki genahan riki senjata. Yang penting icén to, antum. Apa kata besik? Nggih, Ratu, benjang tiang jeg ngrereh. Bakal jadi. Nggih. Mana? Sing wikan. Senjata suba bakat isian. Nggih. Nah, lemone 10 kilo. Angkara pati kéné. Kéné. Wong uli reraman ciné ngawi to, to déné dijaga. Jani cai teka tiang pada teka. Iki, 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 waktu ini. Dan laut ini kan, kamu sesat ini. Yén sing daya upaya anggon aji, apa anggon aji ngwilangang pada ngene. Ini wis pada suba nawang kéngkén kelurahan. Dosane Déwa sepet. Lang ngrastiti bakti diri ring Kerajaan Agung. Dumadak Ratu Déwa somah Déwa Yén buku aji lantas cara raos. Sing bakal mungkin bakal. Kados puniki pamargi Ida Irangga sampun Panggung pangkat yang lemah manonenda. Kemudian sejarah sing tawang. Iwang, awetane mangkin. Yen dija kadén ruang tirti asang. Dadi kene lantas tepuk nang Paman. Duh, Dewa Sumeniu. Ada banyak-banyak aji pengabih, pengabih aji bakal ngalih. Lan kepuri ngrasi bangsa di Dewa Manungguling. Depang aji bakal ngraos aja pengabih, pengabih. Oh, ini perjalanan. Boya sampun nika. Dewa sampun uning. Sadereng ngawiti widana, ini aji-aji sampun apik. Nenten dah pedadosan. Jak misi kéto, kono, jak ngarkasi penampakan, beda di makan aja kaya. Bangkung bae ngalem manahan. Lagi orang Cibang. Iya, Bang, yang bisa. Beli bangkung yang rame. Sampun, puniki. Kruna madué putra suputra. Satu Gunawan. Inggih. Pengantin ya, Bli. Dados sakadi mangkison, Bli. Ngrauhin titiang sapunika taler ya. Ya, ocem tata wadanan Bli ini. Yang Déwa salah tampi punakan jani. Ada pisadun Beli rupa jani, yang Déwa kemubu dadi, yang tusing dadi. Dados sasapunika ati, Beli taler wantah semetonan titiang pastika sané patut. Jadi, wijayang wiwaktu titiang. Beli mabolos ka tengah alas. Budal di tengah alas, simpang di kuburan ya, Bang. Simpang kuburan. Boleh simpang kuburan. Ida Yaji wénten. Yaji wénten. Arin déwané masih ada. Sampun katur ngangkat Ida Bogo. Sing Bogo itu sing nyandang di raos ke déwa. Peteng lantas. Sing ngidang sirep, Li. Dados sasapunika. Kepus para, kepus para guminé. Pesu, Beli. Ngajak parang-parangan déwa. Patut. Beli medal saking gedong. Bener. Wénten ring natar bumi. Langsung kesiap, Beli. Dados sasapunika. Oleh Beli ada nak lanang ngecelep ke kamar, apa namanya? Ke gedong arin déwané. Wénten anak lanang ngranjing punika ka gedongan Beli Adi. Nah, merasa Beli masemeton lawan déwa. Inggih, Beli lawan. Inggih, Beli lawan itu. Raris. Inggih, Beli ngajak pakarang itu. Tiang dados saksi. Jelas, jelas, jelas. Bukan aja salah. Ulah. Lacur tuh. Ya, ajeng déwa niki gedongan anak luar biasa. Pin turun, pin beteneng, tiang kaki kelegek-kelegek ya. Sing juari kadi Beli nolih. Pemakin ajeng déwa niku kok kéto ngajak somah déwa. Mulané patut kebelat kéné banyak. Punika kahanan pamiarsa. Yén asapunika, pastika puniki jagi ngawé rok puniki jagat titiang. Yang sapunika. Jani cara déwa, kapan beli kang fungsi jagat Martapura? Nah, sing mulia beli, déwa merebak aja. Ajeng déwa, déwa mumpun cara déwa. Beli masih. Suksma beli. Alon-alon. Sampun dikenal ya, Ji. Ngiring. Lha kok indayang éling-éling kok pikayun sampun geger mrika. Cai nawang. Ida beli.